Dillai along heroin pen inut abangphu police arideng kachingnang. Bomrui arat thurpak si tovar kacheselam pon. Cold drink kejun pen ajok inut abangphu apran kedampo alam ke keklang. Deopani Forest Account Beat atum pen Upper Deopani along kanghu athengpi kenep pon. Arni phai 14 arni, Dillai along adap porphai 7 malom, Dillai Police Station atum pen keton kelang asai kedeng ponbom apor ahut, ihum Tata Magic registration number AS08 C 9521 agari aphan khangdunsi kurukdunlo. Laso along inut Anim Saha pu arta 24 abangphu along pen 122.14 grams heroin longpon. Alangli po amen Late Manik Lal Saha lapen alangli hem Agartala Tripura pusi chethanpon. Lasonsi kelongpon ason an SDPO Bokajan ahin pen cheparidengponsi aron ateng pen sai klempon. Dillai pen Rostom Ronghang nangkelo abirta, Malong News. মানে আমাৰ দিলাই তিনিআলি এটা নাকা চেকিং পইণ্টত হৰিহৰজন ফালৰ পৰা অহা এখন মেজিক গাড়ী নম্বৰ AS09 C 9521, তাতে এজন অনিম সাহা বুলি মানুহে 10 পেকেট ড্ৰাগছৰ চাবোন বাকচত পেকেট লৈ আহিছিলে। এইখিনি ৱেইট হৈছে 144, প্ৰায় 144 গ্ৰামছ আৰু এইখিনি বজাৰ মূল্য প্ৰায় 10 লাখছ। এই সংক্ৰান্তত অনিম সাহাক এপ্ৰিহেণ্ড কৰা হৈছে। Arni phai 15 arni, Langpher constituency keparlo, Bomrui along Babusing Kramsa lapen Babusing Nar arong arat atum methang kacheleng atovar kepamesenji aphan pura tovar cheselam pon. Lasonsi sorkar ahin pen kerap kepajir ponpe mate kepangkribe ajoksi rongni arat atum kedo-an atangka chirungsi tovar cheselam pon nangkoklo puta pachini pon. Lapen alanglitum ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council lapen local EM Madhuram Lekthe aphan sitame bangso atovar kasemar kepatangpi ponji aphan sitame kachiningri pon paduk. Volongkom Aji pen Rakesh Rongphar nangkelo abirta, Malong News. Nelitum ali katora ajoine pini nelitum rong isi chirung pensi nelitum pini dak ali tame pachun ponlo lapen idon along nelitum kachirung neli kurusar ahin pen thurphlut si kirunglo Babusing Kramsa arong lapen Babu Senar arong. Idon amekar along nelitum kachirung 500. 500 adihi nelitum chirunglo. Lapen ali nelitum pini tarik 15 arni nelitum laso dengponsi nelitum pachun-iklo. Lapen nelitum alanglitum akehai atum aphan tame nelitum choningriji. Lapen alanglitum prapjin pen CEM Tuliram Ronghang akehai aphan tame neli ahin pen chordom parlo. Laso tovar sangti saide mate ningkreng hui kevek no dagi lasi rabis tame non prapjin pen alangli ahin pen tame nangpi aphan tame neli kurusar ahin pen tame choningri-iklo. Lapen dak local EM Madhuram Lekthe alangliphan tame choningrilo. Alangli ahin pen tame lahai nangpachunji aphan mate alangli ta nangbor-iji mate ketong thekthelang mene. Sita alangliphan tame nelitum prapjin pen la rabis pini penap alangli tame la rabis nangpathokji aphan mate tovar la Gudam Rongpi arong pen Babusing Kramsa arong la nangpaleji aphan neli ahin pen tame choningrilo pen nelitum rat ahin pen tame choningrilo. Neli kurusar det kalilo. Rat pensi choningri si nelitum rat pen chirung dihin mekar idon along 500 nelitum chirunglo. Lapen neli ahin kurusar pen tame pini kachirung pan kebor-i pen chirung thek chepangri thek pen kam pachunpo neli ahin pen choro parlo. Mekar atum aphan an tame neli kurusar ahin tame athe pilima neli along ke abangke mane keseng adovai nang-en ta dokok, ajo phirlo keso nangchelang ta dokok. Pen non ako ke nelitum pini penap abang dam mesenji. Sitame bom barikha nanglelo pulote longle sangti apot gari motor ta vek no dak lepo. Lasi pini penap la local EM aphansi neli abang choningri le thorlo. Pini penap rabis nangvarji aphan lapen sar akehai ansi recho kethe paman thunang. Tuliram Ronghang aphan tame choningri thotlo, alangli ahin pen prapjin pen, la nelitum local EM pen chingki chingvai la laso a-issue prapjin pen papasji aphan mate. Arni phai 15 arni Nijang Karbi Anglong Chek Artu arong along kedo Bidaram Enghi akulat along pen Anthony Ronghang lapen Abdison Terang alanglitum jirpo banghini adap porphai 11 apor malom sai keklem damji aphan kebar ahut kulat along akangsam ahormu junpon sinang pu amat Sting mate energy drink jirpo banghini pen ebong chonam ponlo. Alanglitum banghini kulat along amatsi junponlo. Laso kejunbom apor ahut Anthony Ronghang abang kopi koson pen one adim along amat krepphitlo. Tongsekot pen auto hangsi Kheroni Model Hospital along an keso kelang damji aphan keponbom apor ahut tovar abeng ansi alangli achethe avedetlo pusi kithirot abangphu a-ik akleng pen nangpachinidun. Lapen lapu kulat ahemphu Bidaram Enghi pen nangpachinidun ateng ke alanglitum jirpo banghini pen Sting ebong chonam pen banghini si kejunlo. Bonta me laso kejun rap ajirpo Abdison Terang pu abang ke thangthe pusi thanpon. Lapen labangso Sting kevan lake Jengkha hithi along kedo Maloi Das pu akulat along pensi kevan lapen bangso Sting aningkan kepartang ke kalilang pusi kulat ahemphu pen than pachiniponthu. Sonsi kithilot abangphu Anthony Ronghang a-arta ningkan 25 lapen arong Torte apam pusi chinipon. Birta ketokbom apor ahut anke kithitang arpum Kheroni Model Hospital along ansi padokoklang pusi pachinipon. Lasi kopuson pensi kithivek ma ke police atum pen ritarlipdet aphi lapen forensic report longdet aphisi ahokpet klardak alam longpon-ikpo. Phelangpi pen Bidya Sing Teron nangkelo birta, Malong News. Ladak labangso dokan pen Sting kipidun amat monit chevoiji pu labangso alam aputhak ahok ma? Oh, ahok lo sir. Tangte labangso Sting bong ko-ansi chonam pon pensi kejun lo latum? Latum ebong chonam pen banghini chethakdak lapu chitimtim si kejun. Seta hala inut abang thangthe. Hala kithilot abangphu amen chini? Neli koson miyang te nangtum chini ma? Oh, Anthony Ronghang. Arong ke nani? Arong ke Torte apam pu, seta non edo ke Harlongsora pu ne pini. Nanglitum labangso Sting konat pensi kevan? Nelitum labang Jengkha la Moloi dokan pu wholesale along pensi van. Komantu si nangli kangthum dam labangso Sting? Neli adet abang chini seta roi thom bag si dola. Labangso Sting along kepine expire lason theklong ma? Expire abang ke neli theklong expire kalila. Ladak kelang ateng ke 13/8/2003, 2023 ansi jorme pusi ketok. Nangli men koson ne? Neli men Bidaram Enghi. Nangli dokan mek lo bo ladak? Kalang lo. Te hala kejun atum abangphu dak ma tong kekrep ma mate konat lo krep? Dak amat pusi nangthan he. Neli hem asor neli abang bojar dam-ikjui mati. Seta alomso apor aphi amat lasonsi kekrep. Lapen hala alangli along nangkedun ari sangho abang te hala abang koson itu non? Hala abang thangthe. Amo Kheroni dun pen ako police along nai dunthu lahai ako kachedunthu la-an ta thangthe. Alangli men abang chini ma hala? Alangli men abang neli chinine. Japo. Ladak arong koson no? Chek Artu. Ei alam abang ke ong kalilo, muthe mo her chethan alam son thaksi hala neli mo abang to dap dap ako hem neli abang roti selam lo, amat abang phui plang plang cholo, neli ta school damjuilo, anpar alang abang ta kam klem damji pu amatsi ajirpo pen bike pen damjuilo, Chek Artu along chington lo pusi pu, amat hadak kesang ahut akangsam Sting junsi, junsinang pusi chipu rokom lo, amat hadaksi laso junbom ho ajirpo abang ke harlung pensi chedung amatsi kejun, alang abang abong pensi kejun tang ho. La amatsi laso junbom ahut alang abang krephit pusi hala ajirpo abang nangthan lo. Amatsi ajirpo nangthan ateng pensi itum abang hala auto abang ponlo, hala kebi number hini abang ni pen kebi abang dam amatsi auto pen vandetlo. Kevan ahut abang ke neke achethe dolang pusi pule he. Amat tovar abeng abang koson abeng koson ne madak nangli abang ke chiklo lo. Koson si doctor abang nangthan lo. Thilot abangphu, lake thilot abang ke Anthony Ronghang pulo. Arta ko-an bak do? Arta la ningkan 26 kolom si dolang. La thilot abangphu ke nangli? Neli ke akorte lo, akorte akleng abang lo. Arong ke? Arong ke Torte apam. Rong ajukan alongsi Chek Artu. Alangli along hala kejundun rapet abangphu amen kopilo lo? Kejundun rapet abangphu amen abang ke Erbison Terang pusi chini. Alanglitum kam klem? Kam klem rapet. Alanglitum pi akam lo klem? Che kethu damji pusi dam sita klem longlelang. Hem pen kedam kebar tovar abengsi ghotona abang pulo. Labangso cold drink kejun adukan ahemphu amen chini? Ahemphu amen abang neli pan chinine labang ke. Athe bang rong asor hangjo bida puta chipupu sitame koson abang lone ahokpet alam pen neli chinine. Karbi Anglong ke Ser Anglong pusi chethan lapen kilir seng anglong lo. Bonta kaike ajo pupe anerlo pupe thengpi kanghu atum kejumput pen ajoksi bangso kilir seng anglong athengpi virbom asonsi thekponlong. Lasonsi kilir seng anglong mate ingnam kerai nangji pu mathaponsi kaike Deopani Forest Beat atum sai cheklemponlo. Lasonsi arni phai 15 arni adap porphai 8 apor malom Silonijan Range angkang Deopani Forest SC Beat Officer Rajesh Lekthe pen japon linsi kaike ason methang asai kacheklem kedambom apor ahut Upper Deopani angkang along kanghu athengpi beng 55 kepangsomhup thekdamlongsi Deopani Forest Beat Officer Rajesh Lekthe pen amethang asai hem along an chevandetsi aron ateng pen sai klemponlo. Bangso aputhak Deopani Forest Beat Officer Rajesh Lekthe pen pherangke amei kangnipon pado. Kenepponlong che kanghu athengpi amen Tita Chapa athengpi phanta beng 65 kadokave pangrompet kibi 100 an bak doji lapen hithi along anam 50,000 sose an doji pusi pachinipon. Non amat komat atumsi bangso kanghu asai keklem ma pangthekponlonglelang pusi Deopani Forest Beat Officer Rajesh Lekthe ahin pen than pachiniponthu. Hanjanglangso pen Rajiv Chandrongpi nangkelo abirta, Malong News. Kep apor pen nelitum methang asai hem mate office pen barsi kaike ason athak patrolling kedam aphan staff pen barlo. Lapen nelitum kedam adim lake Upper Deopani. Lasi Upper Deopani along kedam un ahut nelitum tovar along chek arum along nelitum thengpi thekponlonglo. Lake thengpi lake Tita Chapa. Labangso thengpi lake kanghu athengpi. Lasi labangso thengpi nelitum theklok pen adung arai ahemphu doji ma pu nelitum arjuhorlo. Sitame adung arai hem ave pe havedet pen ajok, lapen karju athai kave pen ajok, labangso thengpi nelitum puthot labangso thengpi seize pondetsi nelitum Deopani Forest Office an nelitum labangso thengpi chevanlonglo. Labangso thengpi ko-an akibi doji lapen thi along ador ko-an doji? Labangso thengpi kadokave phanta lapen chet 65 do, lapen labangso approximate market value 50,000 an doji. Non kapele ahut an ke nelitum monit ta phodamde lapen khali athengpi an kelong dam. Lake non nangli pen puthot kopilo labangso aputhak ningje pon kangtung? Laso aputhak neli kedamtang apor seme choningri ponlo. Je labangso pirthe along pini ecological balance mate kephang ok aret lapen arve kejangje, la kadokave ke thengpi thengphang kave pen ajoklo. Lasi labangso thengpi thengphang kepajokji aphan itum abangphutin ta kabor-i kenangsot. Nilip along Early Marriage cum Child Labour Awareness Campaign amei kangni pon. Aru niphai 15 arni Chokihola Marjong Club along arta kijum pen piso ke-en penan kedo lapen arta kave pen bang ahem kachobi amen pen sai kachotoi lapen sai kachongdat aputhak cheroktok amei paman pon. Labangso asai Karbi Anglong Women Justice Forum lapen Nilip so-arlo asong atum ahin pensi chepatirpi pon. Laso along kachopha pon aluhi aman pen kachetongdun Sabin Rongpipi ahin pensi ardi dojot dojot alam than pon. Arta choklim pensi achor chiri nangji lapen osomar atum aphan lo kacharli ahin api apo atum pen ardi pidunsi kacharli aphan chetoidun nangji pusi alangli ahin pen lamthe jai pon. Lapen hapu phapangjang mate Chokihola OC Ritupol Senchowa ahin pen aron atang alamthe than pon. Sonsi labangso amei along kadokave GB lapen SGB pangrumpet pen bang 30 sose atum chetongdunsi mesen pen cheroktok amei pachun pon. Chokihola pen Amirson Terang nangkelo birta, Malong News. Lapen Diphu Women Justice Forum atum pen itum chelangpet pen labangso program kechun long apot ning arong olo. Lasi laso aputhak along nelitum along rong asar lapen SGB kadokave bang 31 nelitum along labangso program aphan pachundunji aphan nelitum aphan ardi nangpi apot choro parpiklo. Lasi labangso program ansose nelitum aphrang setame along along school along setame nelitum labangso awareness program kedam thekji aphan rong asar lapen sorkari gaonbura kadokave aphan setame ardi nangpidun tha lapen ardi nangpidun pen nelitum klemji aphansi bor. Cheroktok amei nangkebi aphan ke nelitum abangke kaike setame chesik dinglo. Lasi pini setame ladak Nilip along setame penang an alam abangke nelitum kadokave rong arat pen setame chethan pajirmi ponlonglo. Lapen non kevang ilang la Karbi Anglong ke long 26 constituency do, labangso along nangtum pachetang pon aji ma labangso awareness abang? Nelitum jongjong abang aning hang setame nelitum aphan adopted area pu do, la DC SP atum nangpi area. Non abangke alangtum la adopt tang area an abangsi nelitum dam nangbom la. Lasi homosti tin kedamji pu abangke jongsi nanghang abang do ba jongjong jongsi kedam-i me do pute labang me-ong chotlo. Labangke lapen ako isi abang nelitum churi neli pon thuji la dak pini het sitame nelitum chethan ton longlo. La ME school, bisi ke ME school lo, la pinan kedo dap piso gen dap alam abang ethan nang, lasi ME school teacher atum sitame alanglitum school chengchek ko abangke labangso alam abangke anuttin sitame than ponte penang an ke manche chetak ponji alam abang. Lapen leaflet amukha ta nelitum Arleng pen lapen Karbi pen bonai ponsi nelitum ron pon, lapen ke aphoto pi pen sitame tokpo lason ta ron pon, leaflet tame itum ron pon bomlo. Lapen ason thaksi college along sitame, college along sitame la, college atum aphan sitame la, halaso ahut nelitum la meeting dorapet la DC atum nangkephak ahut ke college professor atum anta dolo. Sitame pini arni alangtum kam kechiklem nelitum thek-on longle lang. Te nelitum group do, laso group. Je alangtum ta prapjin pen methang asai kachiklem pon-eji aphansi nelitum labangso nanglitum channel hui pen sitame nanglitum aphan than pachini pon thulo. Lapen hala child labour aputhak ke komane bang hem kedodun, komane ke hotel along labangso nanglitum kiri ketarlip lapuson asai deng pon ma? Deng pon bom, kedamtang mata deng pon bom. Lapen non sitame deng pon bom. Pen than ta than pon bom. Adukan tin sitame nelitum labangso child labour abangke arta kave pulote nanglitum hotel along tame, bojar along tame, ba konane building kebonai along tame lahai abang en pon longle pusi nelitum than pon bom. Pen nep ta nep pon bomlo. Lake hala do, child labour atum do, office ta do, hala CWC pu juvenile atum hedi. Latum alongsi nelitum pale pon bomlo. Lasi lahai abangke ilitum Karbi Anglong asor ke cherok toksi do nangji. Lahai asai abangke. Laso aphuthak si nelitum labangso amei. Dovan longri angkang along Don Chingrum Lokhimon Dovan along-e kesompong. Lakha 17 Socheng Dhenta MAC constituency keparlo Parkup Anglong ahavar Prilu Terang arong along Aru niphai 15 arni Dovan longri angkang Don Chingrum Lokhimon Dovan along-e kesompong. Laso along aron amei tame paman ponsi Lokhimon Sangha Tirikam Amei ameiphu Gandhiram Timung ahin pen Lokhimon aron atang than pajirmi pon. Halapu Prilu Terang arong arat atum kedamtang arni pen sitame penang an aningkan pen Lokhimon adovan chardom chardi aphan akelo ansi dam nangkok tili. Laso ajok non Lokhimon aron kekroi arat atum nangbathusi bangso ahavar pen dovan isi do nangji pu pen Prilu Terang arong along Lokhimon adovan along-e sompon do. Laso along Lokhimon Sangha Tirikam Amei ameiphu Gandhiram Timung, meiphu barim Boloram Phangcho, riso ejang meiphu Prodip Rongpi lapen Arun Teron anparta Lokhimon aron kekroi arat atum chetongdunsi ingsamjin adir alon pen jaimek pachenpon. Langkhang pen Komol Kathar nangkelo abirta, Malong News. Karlitang Senot Tokbi lapen kehai Tokbi atum aphan kangduk kaduve pon. Nijang Karbi Anglong lakha 3 Chinthong constituency keparlo Chinthong apinpo arong Tokbi Senot Nokhum isi atum Karlitang Senot Tokbi lapen kehai Tokbi atum aphan kangduk mate chikimo pon. Pining an ke ningkan hini kechok mate kepangbonglo pusi nangpachinidun. Bangso along kurusar Sondro Tokbi ahin pen kepachini mate kachiningri alam abangke non kevangji asengkan mate kepajutsi kachikimo ponji along nihang nijang atokbi anta nangchetongdun pen alir alon nangchipidun nangji puta chiningri pon pado. Bangso kachikimo ajaimek along Chinthong Borpator lapen Chinthong apinpo atum tame chetongdun pen mesen me-et pen pachunpon. Chinthong pen Longki Bey nangkelo abirta, Malong News. Nelitum nangtum aphan ning kethe pen nangtum nangkevang thek apot nangtum aphan ta aphrangsi nangchoro. Lapen ahoklo nangtum nangkari la nelitum pining ke ka ning hini anlo. Nelitum Tokbi Senot Anokhum dak Chinthong Rongbong Rongrak along, Nukor Numai along, ha pirthe pangrap pen sitame nelitum ta patta do, lasi dak patta kehondun nelitum abor Senot alongsi, mane nelitum ta pini ke Nokhum longdang chelang pen, mane chingri chingdon chekroi pensi nelitum dak Nukor Numai kehon aphrang ahut pen abarim, mat dak Nukor Numai along khivoi, Tokbi Senot khidunvoi pen akai kedam, ajo kedam, alangli aphan nelitum Senot Tokbi lapen kehai Tokbi aphan nelitum tirim taram tove abangke nelitum ingduklo. Senot Tokbi aphan abang phak-sang phakrong pen, serup pirup pen ingduklo, home thai pen, lapen kehai Tokbi aphan tong tum rupi pen ingdukponlo. Pen kangduk kardom ta mesen. Lasi pini abangke puthot pin pada abangke nelitum Nokhum isi pen, mate nelitum abor Senot dak nelitum arong abang pen danglok nelitum Nokhum isi aphan tame dak hak kachehang la abangke nelitum buyon chematha. Lasi laso along nelitum pining pen ingdeng hini lo. Lapen lason aphan nelitum puthot kevangji batai tame ingdeng kethom an nelitum kechokji pusi nelitum matha. Lasi pini neli ahin pen, neli rong asar, neli ke wato berong arong asar lo, lapen pu neli thang nelitum abor Senot lo. Lasi nelitum dak penang an Nokhum kadokave chetongpet pen pini kadokave angkon pen kamatha dam alam isi kani kangtung abang ke lahelo, ilitum khei pulote, khei isi Karbi kurphong bong same, itum Timung asor angbong ta netum Tokbi Senot akhei ta isi akhei penak apotsi netum dak patta dokok apotsi netum ta halaso angthun kachihumrilo. Lasi lapuson abang ke ilitum kadokave aphan ta kamatha dam abang ke nohum ta mesen nangji, nokordhon atum ta mesen nangji pusi jiroi kesung kedo atum an tame itum anohum chan nangji lapen chokhi me chokhan me nangji. Tor ma ihondun abang tame rok me ran me, do me thak me, mei the dorbar sorbar mate dak sareng saru phidun long nangji. La-an dak ahak si nelitum ta, nelitum kehang. Lasi nohum nongdang aphan tame ansose lo pini ansose chot kevangji apatai an sitame nangchetongdun pet. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24x7, hamphang apharman klardak abirta.